2 чыл мының алнында республиканың Халых палатазы «Чииттер ӱлгӱннең чох алысча» тіп проектті чуртасха кирген. Аның хоостыра аймах министерство, ведомстволарның устағҷылары республикадағы вузтарның студенттерінең, ідӧк ӱгредіг алып алған оол-хыстарнаң тоғазып, чииттернің аймах сурығларына нандырчалар. Мындағ оңдайнаң ӱлгӱ чонның сағыс-кӧгізін, сағыссыразын піліп, таңдағы кӱнге пӧгіннер турғысча. Олох туста чииттер опыттығ, чуртаста пӧзік чидіглерге читкен кізілернең аймах чӧптер истіп алар оңдайлығлар. Іди пу кӱн республиканың ӧӧн вузтарының ӱгренҷілеріне республика пазының орынҷызы Владимир Крафтнаң тоғазарға ӱлӱс тӱскен. Кӧп чыллар ол устағ киреенең айғас парча, чонның чуртазын істінең пілче тирге чарир. Аннаңар полған на сурығға аның толдыра нандырығ полған. Ол санда чиит сӧбірелерге хайдағ хазна полызии пирілчеткенін чарыт пирген. Чииттер пірігістерінде араласханны хайдағ туза ағылчатханына хайығ айландырған. Паза даа пасхазы. Ноға андағ чиит кізілер, анаң институт тоосчалар, тоғысха кӧбізі албинчалар. Опыт чоғыл, аның ӱчӱн албинчалар ноға-да. А хайдағ опыт аларзың, если тоғысха албинчалар же. Андағ сурығны сурғачыхсың. Больше кӧнікче Хакасияда тоғынарға. Анда арах парбин, родительлернің хыринда. Сизінгенде, кӧп сурығлар мындағ тоғазығларда хаталча. Мында пасхазы чоғыл, хайдағ сурығларны хайығда тутча устағҷы кізі. Аннаңар оларға иң пастағызын хайығ тартып пӧгерге кирек. Анда даа сынап мындағ тоғазығларның сын тузазы полар.